Ísland, þessi norðlæga eyja þar sem nokkrar þúsundir manna frá Noregi, skosku eyjunum og Írlandi tóku sér bólfestu á árunum 870-930, reyndist uppfylla flestar þær vonir sem landnámsmennirnir gerðu sér þetta fyrirheitna land. Hér myndaðist þjóð sem undi sér í landinu öldum saman þótt atvinnuhættir væru fábreytilegir og öðru hverju dyndu yfir hörmungar ýmiskonar svo sem eldgos, jarðskjálftar, grasbrestur og drepsóttir. Og eftir 1820 fór í hönd eitthvað besta skeið sem Íslendingar höfðu til þess tíma lifað og hélst svo fram undir 1860. Þá tók aftur við harðindi sem urðu til þess að koma verulegu róti á hugi landsmanna og vekja þá til umhugsunar hve ótraustum fótum velmegun íslenskra bænda hlyti alltaf að standa. Eftir nærri 1000 ára byggð í þessu landi hugleiddu menn í alvöru að flytjast af landi brott til betri landa þótt ástæðurnar væru nú aðrar en hjá forfeðrum þeirra sem yfirgáfu föðurlönd sín á 9. öld. Hópur fólks á Suðurlandi og úr Vestmannaeyjum sem tekið hafði mormónatrú fluttist búferlin til Júta í Bandaríkjunum á árunum 1855-1858. Þingeyskir bændur höfðu hug á að flytjast til Grænlands og jókst áhugi á slíkum flutningum mjög eftir að hluti á búfjárstofni Norðlendinga féll vorið 1859. Eftir mikil fundahöld og ígrundun var þó talið réttara að leita annarra landa til framtíðar búsetu. Frá löndum á norðurhveli hvarflaði hugur manna til suðurhvelsjarðar og vaknaði áhugi á ferðum til Brasilíu í Suður-Ameríku og fluttust þangað 30 manns á 7. tug síðustu aldar. Svipaleiti var áhugi orðin mikill á búsetu í löndum Norður-Ameríku, Kanada og Bandaríkjunum og hófust ferðir þangað 1870, en þótt margir hugðu gott til glóðarinnar í vesturheimi heldu flestir enn tryggu við þetta land elds og ísa. Árið 1875 urðu mikil eldgos í Dyngjufjöllum og á Mývatnsöræfum og urðu mörg byggðarlög á Norðausturlandi mjög illa úti, einkum af völdum öskufalls sem eyðilagði beitilönd. Þessar náttúruhamfarir urðu til þess að sannfæra ýmsa sem hughöfðu á vesturferðum að réttast væri að segja skilið við þetta land. Árin á undan hafði orðið skepnufellir í ýmsum héruðum vegna harðinda, en að völdum þessara jarðelda lagðist sumstaðar alveg niður byggð á norðaustanverðu landinu, svo sem á Jökuldalsheiði. Auk tjóns af völdum náttúruhamfara þurftu Íslendingar að berjast við bólusótt árið 1876 og létust þá margir. Einnig herjuðu sjúkdómar á bústofn landsmanna og máttu menn síst við því eftir að askan frá gosinu og eitrun af hennar völdum hafði drepið fé víða á öskufallssvæðunum. Eftir allar þessar hörmungar og harðindi tóku þúsundir Íslendinga ákvörðunum það að hverfa úr eymdinni og vonleysinu í heimahögunum og freista þess að finna gull og græna skóga í löndum Vesturheims. Ertu á förum, elsku vinur, út í heiminn vestur í bláinn? Á að fara í ólgusjáin ættar vorar megin hlynur. Finnst þér ekkert vera að vinna, vegur engin heima á fróni, allt frá jökli út að lóni, ekkert við nám krafta finna. Þessa línur eru bréfi til vinnar míns eftir Guðmund Friðjónsson skáld á Sandi, en hann var einn þeirra sem lýstu vandlætingu sinni og fyrirlitingu á vesturheimsferðum og eflaust hafa ýmsir talið þá sem lögðu frá vestanverðu Norðurlandi á þessu skipi til vesturheims, glataða gamla landinu og litið á þá sem föðurlandsvikara. En þrátt fyrir kaldar kveðjur og hrakspár seldu margir bústofnsinn og bæi og ákvaðu að halda vestur í bláin. Í vesturheimsferðum var yfirleitt siglt frá Íslandi til Englands eða Skotlands, þar sem höfðar skömmið ytvöl og þaðan vestur hafið til hinna víðáttumiklu ríkja Norður-Ameríku. Árið 1876 var mesta Ameríkuferða ári Íslendinga á 8. áratugnum, en þá fóru vestur milli 1300 og 1400 manns, langflest fólk á Norðurlandi og Austfjörðum. Þannig streymdu nú Íslendingar til landa Norður-Ameríku til búsetu þar, rúmri 8.5 öld eftir daga Bjarna Herjólfssonar og Þorfinns Karlsefnis. Þótt erfitt sé að skipta í flokka því fólki sem fluttist vestur haf á þessum árum, virðast fátækir bændur hafa verið fjölmennastir á samt skyldulíði sínu. Þá munu þeir sem eitthvað kunnu til handverks eða annarra iðngreina hafa talið hag sínum best borgi með því að flytja til Ameríku.
Talsverður hópur ungra menntamanna lagði leið sína vestur haf og komu margir þeirra aftur heim til Íslands með nýja þekkingu og verkkunnáttu sem þeir heima höfðu setið hagnýttu sér smám saman. Íslendingarnir dreifðust víða Bandaríkin fyrst í stað og síðan var straumurinn meiri til Kanada. Mikil áhersla var lögð á að finna landsvæði þar sem hægt að stofna íslenska nýlendu, nýtt Ísland. Íslendingar sem búsettir voru í Milwaukee í Wisconsin ríki í Bandaríkjunum sendu 2. ágúst 1874 bréf til Grants forseta Bandaríkjanna þar sem forsetinn var beðinn að styðja og styrkja sendinefnd Íslendinga til landkönnunar í Alaska. Eftir að forsetinn hafði ráðfært sig við utanríkisráðherra sinn og flotamálaráðherra féllst hann á málaleitan Íslendinga og sendi svar sitt til Jóns Ólafssonar sem hann kallaði leiðtoga Íslendinga í Bandaríkjunum. Jón var þá 24 ára, hafði horfið frá Íslandi ári áður 1873 þar sem hann átti yfir höfði sér fangelsisdóm vegna skrifa sinna landshöfðingjan og dönsku stjórnina. Viðbrögð Grants forseta sagði Jón meðal annars. Svaraði hann því máli vel og léði oss herskip albúið í San Francisco til að sigla á til Alaska. Var það seglskip og hafði alls 18 fallbyssur og yfir 200 manna. Skip þetta hétt Portsmouth. Jón Ólafsson hélt nú þver Bandaríkin á samt þeim tveimur Íslendingu sem slóðust í förina með honum, Ólafi Ólafssyni og Páli Björssyni. Voru þeir allir skráðir í sjóherinn og héldu til San Francisco og þaðan var silt 14. september 1874 á Portsmouth í norðurátt til Alaska en þar höfðu íslensku Alaska-fararnir sérstakan augastað á eyju sem nefndist Kodiak. Þangað kom skipið 24. oktober og næstu daga kvönnuðu þremenningandir Kodiak og nálegar eyjar. Þessar myndir eru frá Kodiak eyju og Viðey sem er í námunda við hana en íslensku leiðangursmennirnir gáfu ýmsum stöðum er þeir kvönnuðu íslensk nöfn. Í skýrslu sem þeir félagar tóku saman og dagsettir í Pálsborg á Kodiak eyju 2. november 1874 segja þeir meðal annars. Kodiak hefur í nálega öllu stóra yfirburði yfir Ísland, sér í lagi er loftslag mildara á vetrum en þó eigi heitara á sumrum, sumarið er hér lengra talsvert og vetur ólíku styttri. Bandarísk blöð sýndu Alaska leiðangri Íslendingana 1874 á herskipinu Portsmouth talsverðan áhuga. Töldu sum hver að þarna gæti orðið framtíðaland fyrir þessa norrænu þjóð og þótti mönnum skynsamlegt að nýta með þeim hætti hluta þessa landflæmis sem bandaríska stjórnin hafði keypt af rússum 1867. Nokkur hundruð Íslendingar voru þegar komnir vestur haf til Bandaríkjanna og Kanada og byðu þessa fundið yrði hentut landsvæði fyrir frjálsa og sjálfstæða íslenska nýlendu. Árið 1875 er gefin út í Washington 48 síðna bæklingur Alaska eftir Jón Ólafsson formann Alaska-fararinnar 1874 og kostar bandaríkjastjórn útgáfuna. Er það lýsing á landi og landkostum ásamt skýrslu hinnar íslensku sendinefndar stofnun íslenskra nýlendu. Að því er næst verður komist mun þetta vera fyrsta rit sem prentað á íslensku vestanhafs. Þar segir Jón að markmiði með útgáfu bæklingsins sé ekki það að hvetja Íslendinga yfirleitt til þess að flytjast af landi brott, heldur benda þeim sem þegar hafi ákveðið að flytjast til Ameríku á þann stað þar sem þeir geti best varðveitt þjóðerni sitt. Augljóst er að þarna telur Jón sig hafa fundið fyrir heitna landið sem henti mun betur til nýlendustofnunar en þau landsvæði sem fram til þessa höfðu verið könnuð og má í því sambandi nefna Nebraska í Bandaríkjunum og svo nefndu Markland í Kanada. Jón Ólafsson er bjartsýnn á framtíð Íslendinga ef af Alaskaferðum þeirra yrði og segir meðal annars í þeim kafla bæklingsins sem nefnist stofnun íslenskra nýlendu. Ef Íslendingar næmu nú land í Alaska segjum 10 til 15.000 á 15 árum og fjöldi þeirra tvöfaldaðist þar, til dæmis á hverjum 25 árum, svo sem vel mætti verða og uglust yrði í svo hagfældu landi, þá væri þeir eftir 3 til 4 aldir orðnir 100 miljónir og myndu þá þekja allt meginlandi frá Hudsonflóa til Kyrrahafs. Þeir gætu geymt tungu sína, aukið hann á augað af hinnar eigin óþrjótandi rótum og hver veit, ef til vill sem erfingjar hins mikla lands fyrir sunnan sig, smátt og smátt útbreytt hana með sér yfir þessa álfu og endurfættina afskræmdu ensku tungu. Félagar Jóns Ólafssonar þeir Ólafur Ólafsson og Páll Björnsson dvöldust á Kodiak eyju fram á sumar 1875. Er sagt að þar hafi þeir reynt hinn harðasta vetru og látið líkt yfir vetursetu sinni í Alaska. Jón hafði afhent Grant Bandaríkjaforseta skýrslu sína Alaskaföruna í desember 1874 og frumvarp hafði verið lagt fyrir þingið í Washington greiðslu kostnaðar við flutning Íslendinga til Alaska og landnám þeirra þar. Hjörtur Pálsson telur í riti sínu Alaskaförun 1874 að dráttur á afgreiðslu og óvissa úrslit málsins á þinginu hafi ráðið miklu það að ekkert varð úr þessari sögufrægu tilraun Íslendinga til stofnunar nýs og voldugs ríkis í Alaska. Þá mun það einnig hafa breytt gangi mála að sumarið 1875 fundu svo leiðtogar Íslendinga í Kanada loks nýja Ísland. Það landsvæði var þar sem nú miðbygg Manitoba fylkis en fyrir einni öld hétt að Kivatin hérað.
Stór Íslendingahópur hafði dvalist í austur héruðum Kanada meðan þessu fór fram og hafðu flestir verið í innflytjendabúðum og öðrum óhjálegum húsakinnum í Ontario ríki. Þar létust 24 þeirra sem vestur höfðu komið og af 8 börnum sem fæddust létust 5. Eftir lestarferð frá bænum Kinmant þar sem fólkinu var safnað saman var svo haldið með gufuskipi Huronvatn og Superiorvatn til Duluth í Minnesota ríki í Bandaríkjunum. Þaðan var svo ferðinni heitið með lest yfir sléttuna til Fisher Landing á bökkum Rauðár. Íslendingarnir sem komu með gufuskipinu Ontario til Duluth voru 208. Þar bættu svo í hópin landar sem búsettir höfðu verið í Wisconsin ríki í Bandaríkjunum og beðið höfðu eftir að finna framtíða land til búsetu og hugðu nú á landnám á bökkum Winnipegvatns. Urðu þar með í hópnum 285 manns. Leiðangustjóri var John Taylor sem stuðlað hafði að því að leitað var lands fyrir Íslendingana í vestanverðu Kanadaríki. Er komið var til Duluth voru margir fegnir því að í gufuskipinu Ontario hafði vistin verið slæm. Einn farþeganna Simon Simonsson lýsir aðbúnaðinu svo. Þegar vörum, farangri og ýmsu dóti hafði verið staflað borð og heilmiklu af búpeningi troðið í skipið, þar á meðal hestum, nautgripum, svínum, sauðfé og hensnum, kom roðin að okkur og var okkur raðað eins og sardínum ofan á farangurinn. Engum var leitt að hreyfa sig af sínum stað, heldur voru menn neyddir til að sitja þarna og þola óþefin af búpeningnum. Í þokkabót fengum við vont veður, en ferðin tók 5 daga. Eftir ferð með járnbrautalest til Fisher Landings og siglingu norður Rauðá, kom svo Íslendingahópurinn til Winnipeg 11. oktober 1875. Þar hafði þá myndast kaupstaður með á 3000 íbúum og óx byggðin jafnt og þétt enda áhugi innflytjenda farin að beinast æ meira inn á sléttunnar í Manitoba og þar fyrir norðan í stað landsvæðanna á Atlantshafsströnd Kanada. Þessar myndir sína Winnipeg milli 1870 og 1880 og var því þetta sá bæjarbragur sem blasti við þessum ferlúnu Íslendingum er þeir komu þangað. Í Winnipeg var ætlunin að kaupa vistir til ferðarinnar niður Rauðá og inn á Winnipegvatn og einnig voru hér útvegaðir flatbotna prammar og árabátar fyrir þá siglingu. 50 manns úr íslenska innflytjendahópnum létu skrá sig til heimilis hér í Winnipeg og ákváðu að segja skiliðið hinna úr ferðahópnum að sinni. Aðalega var þetta ungt einhleft fólk sem vænti þess að geta fengið vinnu í bænum og hugðist síðan sumt að minnstakosti halda með vorinu norður til Íslendinga nýlendunar sem komið yrði á fót við Winnipegvatnið. Flest þetta fólk settist alveg að í Winnipeg og myndaði ásamt síðari hópum íslenskra vesturfara þann íslenska kjarna sem enn þann dag í dag er í borginni. Sagt er að bæjarbúar í Winnipeg sem sáu þegar Íslendingahópurum kom þangað hafi spurt hvar eru Íslendingarnir í hópnum. John Taylor sem verið hafði helst að hjálparhella Íslendingana skeið og leiðangustjóri hafði undrast þessa spurningu og sagt sjáuð þið ekki, þeir eru hér. En fólki trúði honum ekki og heyrðist tauta, við vitum hvernig þið líti út, litlir, búlduleitir og dökkhærðir eins og eskimóar. Þetta geta ekki verið Íslendingar, þetta er hvítt fólk. En dagblöð bæjarins lýstu Íslendingunum nokkrum dögum síðar sem myndarlegu velgefnu fólki sem mikilsvirði væri að fá til Manitoba. Eftir viðdvölina í Winnipeg hélt Íslendingahópurinn svo á stað síðasta spölinn til framtíðarlandsins. Var fólki, farangri og húsdýrum komið fyrir á flatbotna prömmum sem gufuskipið Colville dró niður Rauðá bæinn Selkirk og áfram út á Winnipegva. Landganga var fyrir hugðu við Víðines, sunnan til við vestanvert Winnipegva, en þar norður af umhverfistan stað þar sem Gimlibær stendur nú var svæðið sem Íslendingunum var ætlað. Þetta svæði var í svonefndu kývatinn héraði þar sem hvítir menn höfðu ekki búið til þessa. Kanadastjórn hafði veitt hópnum ýmsa fyrirgreiðslu svo sem lán með góðum kjörum og lofvörðum að Íslendingarnir fengju einir að sitja þessu landi 20 ára skeið. Þá hafði verið talað að koma hópsins yrði undirbúin á þessum slóðum, búðir reistar til bráðabirða fyrir fólkið og vistir fluttar á staðinn en engar efndir urðu á því. Fleitur Íslendingana voru leistar aftan á gufuskipinu Colville undan Víðinesi 21. oktober 1875. Þá var frömmunum stjakað að nesinu þannig að hópurinn geti stígið fæti á þetta fyrirtekna land. Þetta málverk vestur Íslendingsins Árna Sigurðssonar sýnir þann atburð þegar Íslendingahópurinn gekk á landi í Víðinesi. Það var þjóðlegur svipur á fólkinu, karlmennirnir í vaðmálsfötum og haftir fyrir satt að á öllu ferðalaginu hafi sumar kvennanna klæðist íslenskum peysufötum. Húslóðin var ekki fyrirferðan mikil hjá þessum Íslendingum, en eitt var þeim flestum sameiginlegt að þeir höfðu tekið með sér kistla fulla af íslenskum bókum. Móðurmálinu og menningararfleiðinni ætluðu þeir ekki að gleyma í nýja landinu. Þarna á ströndinni þar sem Íslendingarnir stigu á land var sérkennilegur hvítur steinn sem síðar eða 1967
varð hluti af minnismerki komu hópsinn til Víðines. Þessi staður talsvert frá alfaraleið og þarf að ganga síðasta spölinn að minnismerkinu. Meðal þeirra sem lögðu leið sína að minnismerkinu sumari 1975 þegar öld var liðin frá komu íslenska hópsins til Víðines var forseti Íslands, dr. Kristján Eldjárn og kona hans Halldóra Eldjárn og þarna tók á móti þeim Guðjón Bóndi Árnason á Espihóli en börn hans og kona hans Petrínur reistu þetta minnismerki þeim til heiðurs. Þarna þess ennfremur getið að hér fæddist fyrsta íslenska barnið í Vestur-Kanada 9. november 1875, Jón Ólafur Jóhannsson. Forsetin ekki ókunnugur fjölskyldunni á Espihóli enda Petrína kona Guðjóns bónda talsvert skild Kristján Eldjárn og sonur þeirra hjóna Ted Árnason formaður framkvæmdanefndar Íslendingadagshátíðahaldanna þetta sumar. Fyrstu dagana eftir landtökuna hér haustið 1875 höfðust Íslendingarnir aðalega við í tjöldum hér í Víðinesi en nokkrir úr hópnum unnu að því að selflýtja farangurinn norðar með ströndinni þar sem þeir hugðust koma sér fyrir á þeim slóðum þar sem nú stendur Gimlibær. Í þessum grafreit á Gimli hvíla margir frumherjana íslensku en þetta elsti almenningsgrafreitur landa okkar í Kanada. Það var mikill mannfellir í Íslendinga nýlendunni við Innipegvatn fyrsta veturinn sem fólki dvaldist á þessum slóðum. Það byrjaði að snjóa sama daginn og komið var að Víðinesi, lofvörðum að aðsetustaðurinn yrði undirbúinn og bráðabirgðahúsnæði komið upp höfðu verið svikinn og þegar vetur fór í hönd var útlitið því ekki glæsilegt. Þá var matur einnig að skornum skammti, meðal annars vegna þess að talsverta matarbirgðunum hafði eyðilagst í á siglingunni Norður Rauðá og af öllum þessum ástæðum má með sanni segja að þetta norræna flóttafólk hafi verið sett á guð og gaddinn. Menn reyndi að reisa sér bjálkakofa á Gimli eins fljótt og hægt var, en það næddi í gegnum þá veturinn og var allt heldur óhjálegt þessi fyrstu misseri í framtíðarlandinu. Þá var fyrsta sumarið Íslendingunum einnig erfitt sökum votviðra og vatnsflóða við Vinnipegvatnið. Ekki voru landarnir heldur á eitt sáttir eins og framkemur í eftirfarandi orðum Bergsteins Jónssonar sagnfræðings. Varla bætti þá skáka næstum frá upphafi lágu Íslendingar í Nýja Íslandi í illvígum deilum trúmál, en slíkt höfðu þeir aldrei orðið ósammála á Íslandi. Fóru þar fremstir í flokki góðvinirnir og prestarnir Jón Bjarnason sem vildi halda mönnum við lúterskar kenningar sem líkast af þeim skilningi í þarfa lagður á Íslandi og Páll Þorláksson sem numið það við hjá norsku sínótunni. Kom þá á daginn að norsk lúterska var þingri á bárunni en sú íslenska. Haustið 1876 gaus upp bólusótt og það er lauk höfðu rúmlega 100 Íslendingar dáið úr henni. Hermenn settu byggðina í sóttkví og var henni ekki létt fyrir en sent í júli 1877. En þeir sem stóðust áföllin komu vel undir sig fótunum og afkomendur fyrstu landnemanna er víða að finna öld eftir landnámið. Einn þeirra Björn Björnsson sem nú býr í Riverton, hann 71 árs. Ég ættaður úr tveimum partum úr Íslandi, frá Skagafirði og Róastungu. Og er það rétt að foreldra þínir hafi verið í fyrsta hópnum sem kom hingað? Já, nei, móðurafi minn. Já, já. Ekki föður afi minn, hann kom seinna. Hvað hét hann? Afi minn, hann hét Jóhannes Jóhannsson. Hann var frá Vindheim í Skagafirði. Og hvar bjó hann? Á Hárbakka. Er það langt hérðan? Það eru 3 mílur hérðan, vestur með fljótinu. En það hafi verið miklir, hefur verið erfiðleikar ýmsir sem hafa mætt þessu fólki þegar það kom hérna fyrst? Miklir erfiðleikar. Fátækt og það kunni að lifa af landinu. Hvað með indiánana? Hvernig tóku þeir? Þeir? Þeir hjálpuðu Íslendingunum mikið? Já. Þeir gáðu þeim mústir að kjöt. Það var nóg að mústirum í skóknum þá. Kynntustu indiánum daldið á yngri árum? Já. Þetta voru bestu kunningjar okkar. Töluðu þeir íslensku sumir? Nei. Þeir hafa ekki lært hana mikið af ykkur? Ó, sumir. Já. Þetta er seinna. Sagt er að Íslendingunum hafi tekist betur að komast vel af við indiánana en flestum öðrum innflytjendaþjóðum, en það hafi þeir litið á það sem jafningja og rauðskinnarni kennt þeim margt nytsamlegt er þeir fóru að umgangast á í þessum nýju heimkynum sínum.
Salome Johnson sem búsettir í Vancouver minnist indiánana með hlýhug. Bara ánægjulegir indiánar. Þeir voru fært okkur stundum þurrkað kjöt og þeir voru fjaska næs. Þeir voru mest bara konur, aldra konur. Það voru stundum nótt, fengu að liggja á gólfinni yfir nóttina. Íslendingunum tókst smátt og smátt að laga sig að breyttum aðstæðum vestra, hitunum á sumrin og frosthörkunum á veturna og breyttum búskaparháttum frá því sem verið hafði í gamla landinu í norðri. En þótt þeir kynnu vel til verka, olli veður bar þeim búsifjum og brást uppskeran hvað eftir annað fyrstu árin og enn urðu mikil flóð á svæðinu í kringum Gimli 1880, en úr því fór að rætast úr. Menn fóru mikið fótgangandi þessa slóðir fyrstu árin, svo útvegðu Íslendingarnir sér sleðahunda og ferðuðust á hundasleðum yfir veturinn, hunda og sleða kölluðu þeir hundatím. En þarfasti þjónn íslenska landnemans á frumbýlingsárunum var Uxinas, sem var eina dráttadýr bóndans og förunautur á ferðalögum. Hestar urðu aldrei jafn þýðingamiklir á þessum slóðum og þeir höfðu verið á Íslandi, en komu þó að góðu gagni. Fyrsti íslenski landneminn í Kanada, Sigtryggur Jónasson, sem fluttist vestur 1872, varð einn helsti hvatamaður þess að Íslendinga hópar flyttust þangað og hefur hann verið nefndur faðir nýja Íslands. Hann skipulagði flutninga vestur og komu fyrir hans til stuðlan og annara Ameríku-agenta 1400 manns frá Íslandi árið 1876, 1883 nær 1300 manns, 1887 2000 manns og 1888 nálægt 1200 Íslendinga til Kanada. En þeir eru ekki margir Íslendingarnir sem enn er á lífi og kunna skýra frá siglingunni vestur fyrir aldamót af eigin raun. Eitt slíkan fundum við þó í Vancouverborg. Það var Salome Johnson sem var nýorðið 94 ára er við hittum hana. Við fórum á skipið í Stykkishólmi og það var nefnið á skipinu var Lára og það fór allt í kringum landið. Það kom frá Reykjavík til Stykkishólms. Fór allt í kringum landið og fór svo frá næsta höfn við Reykjavíkur til Skotlands. Og þar fórum við á allan línunni til Ameríku. Hvað heldur að siglingin frá Íslandi og vestur hafi tekið langan tíma? Ef ég man rétt, þá var það 3 vikur. Við fórum seint í júní eða seinni partinn í júní og komum til Winnipeg 15. júlí. En eftir að þau komu til Winnipeg, hvernig var þar að litast, manstu eftir því? Við komum til skildfólks, okkur var tekið fjarska vel og leiði vel í Winnipeg að útvegðu okkur hús og meðan við vorum þar, við höfum býð í 9 daga, þangað til að menn komu til að segja okkur og fara með okkur út til sjóleikbyðurinnar. Hvernig fóruð þau þangað norður eftir? Við fórum, það voru 2 menn sem komu, annar kom á Uxatími en hinn kom á hestatími og þeir flutt okkur. Var þetta ekki dálítið torsótt, seinfarið? Nei, það var ágætt öllu leiti. Hvað voru þið lengi? Við sváum úti undir vögnunum og með næturnar sem við vorum úti. Okkur leið vel. Varstu hvað þið voru lengi þarna norður? Það tók á 3. degi. Við komum 3. degi og til sjóling. Og var þar mikið af Íslendingum fyrir? Það voru allt Íslendingar sem þá voru, það voru ekki margir sem voru komnir til byggðirinnar. En það voru allt Íslendingar byggði í kringum vatnið, sjóleik vatnið. Hvað ár var þetta? 1894. Þótt Íslendingar væri tiltölulega fáir í þeim straumi Evrópubúa sem lá til ríkja Norður-Ameríku, munu þeir þó hafa verið hlutfallslega stærri hluti af íbúafjölda landsins en gerðist með önnur Evrópulönd. Árið 1901 voru Íslendingar rúmlega 78.000, en á árunum 1870 til 1914 er talið að 18.000 manns hafi flutt vestur frá Íslandi. Að sjálfsögðu var þetta fólk á öllum aldri, en algengt var að unga börn voru skilin eftir hjá vandalausum og send vestur síðar. Þegar þau voru orðið nógu stór til þess að þola ferðalagið yfir hafið. Þannig var til dæmis með Kristjánu Stefánsdóttur Grímsson sem nú er 81 árs og býr í Vancouver. Hann ætlaði pabbi minn alltaf að koma tilbaka.
Þess vegna vildi hann ekki taka mig með. En þegar hann kom og sá hvernig allt útlit var og allt hvarf, þá var hann hrifinn af því, svo að ég var bara beið þangað til að frændi minn kom með mig tveimur árum seinna. Hvað varstu komin þá? 3 ára þegar ég kom. 3 ára Já. En þú hefur þá hitt foreldræðina og komið til þeir eftir? Þeir mættu mér í Winnipeg. Já. En ég man ekki eins og nettir því þegar ég mætti þeim. En ég hefði verið afskaplega glöð að því pappi með mamma voru ung, en fólki sem var hjá mér, ég var hjá, það voru eldri hjón. Og ég, það var svona að ég vissi að þetta var pappi minn og amma og svo fyrir ég að kalla hér gamla amma. Já, en nú hafa örlögin hagað því þannig að þú hefur flust hingað til Vesturheims. En heldurðu að þú hefðir kosið eitthvað annað líf, annan feril heldur en þennan ef þú hefðum að ráða sjálf? Ómögulega. Eftir að Íslendingar höfðu komið reglulegri nýlenduskipan á landnám sitt í Nýja Íslandi 1877, fór byggðin að taka á sig ákveðnan í svip. Uppbygging gekk vel í byggðu nýlendunar, sem voru 4, Víðinesbyggð, Árnesbyggð, Fljótsbyggð og Mikleyjarbyggð. Síðar dreifðust Íslendingarnir víðar sléttur Kanada, allmargir settust að í svonmyndri Argælbyggð fyrir sunnan Winnipeg, þá hófu fjölmargi búskap í vatnabyggðum í Saskatchewan fylki og einnig lögðu Íslendinga hópar einkum frá Bandaríkjunum leið sína til Alberta fylkis og hófu búskap vestur undir Klettafjöllum. Þótt reynt væri að halda í íslenska arfleifð og tungu breyttist að sjálfsögðu margt í nýjum heimkynum en því lýsir vestur Íslendingurinn Sól Sigurðsson frá Edmonton vel í söng sínum landnemana. We left mountains, glaciers, ice and fire, waterfalls and fjords. We left our friends, our farm, our salmon stream. We left the ocean far behind with all we could afford. We left our homeland Iceland for our dream. In 75, New Iceland grew from gimlet sandy shores. We built our homes with all we found in nature's buried store. Not huts of sod, oh no, thank God, we built our homes with wood. No sheep dung heat to warm our feet, but blazing fires stood. In this land of many wonders, we had gained what we came for. But we left the trusty pony for the dog team and the sleigh. We traded midnight summers for the fly-infested day. The bitter cold too took her toll and fate called many shots. The raging flu and fever threw the scourge off the smallpox. In this land of many wonders, Mother Nature had her way. Fljótlega eftir komu Íslendingana inn á sléttur Kanada 1875 varð Winnipeg bær miðstöð þeirra, þótt fyrstu árin hafi bæirnir á Nýja Íslandssvæðinu við Winnipeg vatn verið íslenskari og séu þar raunar enn. Þeir íslensku vesturfarana sem eitthvað höfðu unnið við almenni iðnstörf, svo sem smíðar, áttu mun meiri framtíð fyrir sér í Winnipeg en úti í landbúnaðarhéruðunum vegna þess að Winnipeg var að breytast úr bæ í borg. Sigurveig Ólafsdóttir Hambley, dóttir Ólafs Vopna, minnist þessara daga en faðir hennar og bræður unnu við smíðar í Winnipeg. Já, festi mikið. Þá 4 bræður, það var á einu stræti byggður 36 hús, bara á einu stræti. Og er það ekki rétt að það stræti? Og strætið er nefnt eftir bræðrunum, Vopni Street. Vopni Street, já. En það var svo mikið bygging á þá ganga. Í Winnipeg að það var, ég geti fjaska vel. Já. Margir hlutu vel efnaðir á þessum uppgangstímum í Winnipeg og komu ár sinni vel fyrir borð. Nýjar atvinnugreinar urðu til og svipur bæjarins breyttist sífellt, en oft komu í einu vestur fleiri en atvinna var fyrir þá stundina og algengt var að sjá menn bíða við vinnumiðlunarskrifstofur í vonum atvinnu. Hér getur að líta nokkra atvinnulausa menn fyrir utan slíka stofnun í Winnipeg 1880. En nýjungarnar lét ekki á sér standa í nýja heiminum og tæknin kom til sögunar á sífellt fleiri sviðum. Fyrsta járnbrautin var lögð til Winnipeg 1886 en það var kanadíska Kyrrahafsjárnbrautin og á næstu árum voru síðan lagðar brautir í fleiri áttir út frá Winnipeg, þessari helstu verslunarmiðstöð sléttufylkjanna. Thank you.
Þessi lest sem keypt var til Winnipeg upp úr aldamótum enn þann dag í dag í ferðafæra ástandi þótt hún sé hægt að fara fastar áætlunarferðir slétturnar. Við fengum að fara með þessari gömlu gufulest í stutta ferð frá Winnipeg síðastliðið sumar og þegar farið var búsaldarlegar sveitirnar varð okkur hugsað til Íslendingana sem erjuðu landið á þeim árum þegar þessi lest voru hennar fyrstu áætlunarferðir slétturnar. Það hefur breyst á þeirri öld sem liðin frá því að fyrstu Íslendingarnir settust hér að og hófu búskap sinn. Tæknin hélt fyrr innreið sína í landbúnaðinum hér í Nýja Íslandi en meðalbænda í Gamla landinu. Margskona verkleg þekking barst héðan heim og ýmsir Íslendingar sem dvalist höfðu hér vestra kynntu nýja tækni í landbúnaði á Íslandi. Nú svo komið að svipuðtæki létta bændum hér og á Íslandi störfin svo sem dráttarvélarnar og auk þess nota íslenskir bændur austan og vestan Atlantshafsins alla þá tækni sem á við þær landbúnaðargreinar þeir stunda. Skiptar skoðanir voru meðal Íslendingana á fyrstu árum landnámsins það hve mikla áherslu ætti að leggja á akuryrkju og hve mikið ætti að sinna fiskveiði í Vinnipegvatni. Þótti ýmsum landið á þessum slóðum ekki nógu gott til akuryrkju og var það til þess að allmargir fluttur sig suður á bóginn og eftir 1880 aðalega til Norður Dakota fylkis í Bandaríkjunum fyrir frumkvæði Páls Þorlákssonar prests þar sem talin voru betri akuryrkjulönd. Þar enn í dag allmikil Íslendingabyggð. Þá má einnig telja að flóð og aðrir erfiðleikar í Nýja Íslandi hafi valdið því að margir bændur fluttust þaðan. Nautgriparækt og kornrækt hafa verið aðalgreinar landbúnaðurins hér á sléttum Manitoba fylkis, sauðfjárrækt hefur verið lítil sem engin. Er við spjöllum við Björn Björnsson barst talið meðal annars að landbúnaðinum. Það eru svo margir erfiðleikar. Það eru frost og þurrkar og það eru veist á og svo er engin prístundum á vörunni sem þau framleiðu. En hafa menn samt kunnað vel að meta þetta land sem þar hafa komið til þetta? Já, já, já. Þetta er líklega ríkasta land í heiminum fyrir að lifa vel. Þegar hveitiöxin er orðin fullþroska er áfanga náð hjá kornræktarbændum og það er ólýsanleg tilfinning fyrir magnaðri víðáttu sem grípur menn þegar litið er yfir óravíddir akrana.
Hveiti akra sléttufylkjana í Kanada munu ná yfir 1200.000 ferkilómetra eða næri 12 sinnum starra svæði en nemur flatarmáli alls Íslands. Þessir akrar eru skammt frá Riverton, sem áður hétt Ártún, en það ein af fyrstu byggðum Íslendinga í Nýja Íslandi. Hér slóðir hafi ýmsir Íslendingana hætt búskap og annarra þjóðabændur keypt jarðir þeirra, þar á meðal George Lovin, sem á hollenskum ættum, en við hittum hann að máli á akri einnar jarðarinnar sem áður var í eigu Íslendinga. How many Icelandic farms have you bought? I would say about five, I think, for sure. Five homesteads I've bought. Do you know why the Icelanders are selling these farms? Well, a lot of the young people, they don't care about farming too much. They want to move to the cities and easier way to make a living than on the farm, actually. Mm-hmm. But is this land good for farming here around Riverton? Well, the land, there's nothing wrong with the land. You gotta work it, but it's good land. There's a lot of, we have a lot of rocky soil, maybe better for cattle than for grain, but we have good productive land. Do you know many Icelanders around here? Oh yes, we live right amongst them and love them all. You like them? Oh yeah. Oh, yeah. Have you learned any Icelandic words from them? Yeah, some of them are not that nice, I think. Well, there's a few that I remember. There's Helti Kefti, and I remember that one. not very many. Oh. They're trying to teach you something. Kondisite. Þar sem okkur fyrst að kanna nánar hvort Íslendingar kysu heldur borgarlífið en sveitasæluna, fórum við til Árborgar og tókum tali Erik Stefánsson fyrir þingmann á kanadíska sambandsþinginu, en hann nú framkvæmdastjóri stofnunar sem stuðla á að atvinnu uppbyggingu í strjálbýlinu, nánar tiltekið í svonefndum millivatnabyggðum miðbygg Manitoba fylkis. Erik, hvernig það með þetta svæði hérna milli vatnanna? Er mikið það að unga fólki flytist til borgarna og bæjanna? Já, það er mikið af unga fólkinu flyttur til stórbæinn. Stórbæinn hérna í Manitoba er Winnipeg. Og af því að það er ekki nóg atvinna, hérna nóg til að velja . En þið eru sem sagt með þessari stofnun að reyna að skapa þessu unga fólki fjölbreyttari atvinnu möguleika? Já, við erum að reyna að gera það. Það tekur færri bændur til að upp... Já, landbúnaðurinn er orðinn svo tæknivæddur að það þarf ekki nema nokkra bændur til þess að reka búskapinn. Já, þetta er rétt. Svo maður verður að reyna að finna eitthvað annað fyrir fólk að gera. En þótt búskapurinn á sléttunum hafi löngum verið mikilvæg atvinnugrein meðal Íslendinganna, snýru margir þeirra sér þegar á fyrstu árunum vestra að fiskveiðum á Vinnipegvatni, enda var vatnið fiskselt og margir landnemanna vanir róðruna heiman. Fiskveiðarnar gengu þó heldur styrlega fyrstu árin, en Íslendingarnir komust fljótt upp á lagið í þeim efnum og hafa rekinær alla útgerði Vinnipegvatn síðan og eiga flesta bátana sem notaðir eru við veiðar á vatninu. En eins og sjá má eru veiðiaðferðirnar talsvert ólíkar því sem við eigum að venjast og fisktegundirnar aðrar en veitar eru við Íslandsstrendur. Þannig hefur lífið gengið í Nýja Íslandi á vesturströnd Vinnipegvatns þessa öld sem liðin frá því að fólk af íslensku bergi brotið settist fyrir að. Íslenskan hefur lifað hér, sömuleiðis íslenskir siðir og íslenskur hugsunarháttur. Á heimilum fiskimannana við vatnið hefur jafnvel mátt heyra leikið á harmoniku, vestur íslenskt afbrigði að laginu gátur voru kallar. Á meðan netin eru bætt og húsmóðurinn prjóna nýja sjóvellingar. Þú
og íslensku fiskimennirnir á þessum slóðum taka enn í nefið. En ekki hefur hér allt verið eins og heima því eitt af því sem Íslendingarnir urðu að taka þegar það bara að höndum var að ganga í kanadíska herinn, berjast og jafnvel falla fyrir nýja landið, allt frá borgarastyrjöldunum á síðustu öld til heimstyrjaldarinnar síðar í. Íslenska þjóðarbrotið í Kanada hefur átt góða fulltrúa meðal fræknasta íþróttafólks landsins. Einkum stóðu Íslendingar sig vel í ísknattleik hér fyrra árum og komist jafnvel svo langt að sigra á ólympíuleikum í þeirri grein í liði Kanada. Vestur Íslendingarnir í Kanada bera svip og ættar einkenni beggja þjóðana sem að þeim standa. Enn rennur þeim samt blóð Íslendingsins til skildunar. Enn er haldin Íslendingadagur með hátíðabrag eins og sést hér á slíkri hátíð fyrir 50 árum. Enn eru afkomendur landnemanna frændræknir og enn vilja þeir halda traustum tengslum við ættjörðina og varðveita menningar erfðir feðranna. Þjóðræknisfélag Íslendinga í vestur heimi gegnir í þessu sambandi mikilvægu hlutverki og starfar í 10 deildum vestra. Forseti félagsins Stefán Stefánsson var inntur eftir því hvernig starfseminni væri háttað. Það er mikið af Íslandingum vestur við haf og söður með fram ströndinni við Kyrruhafið, allalins fyrir Kalifornía og svo er hérna fyrir sunnan landamærin, þar eru íslenskar byggðir, það er til dæmis nýjir þjóðræknisflokkar að sprettu bæði hér í Manitoba og eins í austur Kanada. Það er til dæmis hópur í Ottawa, það er hópur í Montreal og annar í Toronto. Í Kanada, þessu næst víðlendasta ríki veraldar, býr fleira fólk af íslenskum ættum en í öllum framandi löndum til samans. Þótt ekki séu til nákvæmar tölur þennan fjölda er áætlað að milli 70 og 80 þúsund manns séu af íslenskum ættum í Kanada. Flest þetta fólk er fætt hér vestra, afkomendur landnemanna sem fóru frá Íslandi hingað vestur í bláinn síðustu aldamót. Þessir Íslendingar fæddust utan Íslands og hafa fæstir komið þangað. En hvernig kunna þeir þessum örlögum? Þá spurningu lögðum við fyrir Sigurveigu Ólafsdóttur Hambley sem er á nýræðisaldri, búsett í Vancouver á Kyrrahafsströnd Kanada. Well, ég þekkti ekki Ísland, þannig ég var svo ung þegar ég kom. En foreldrar mínir sagði okkur svo margar góð, við höfum aldrei heilt neitt nema gott Ísland, það foreldrum okkar. Og þegar við vorum yngri hérna í Kanada þá þau voru fjarska fátækinn og talaði æfilega svo vel við landið okkur leit svo vel. En við fyrir fjarska gott fyrir okkur að koma til Kanada. Já. Og þú hefur sem sagt kunnað vel við því hérna alla tíð? Æfilega, já. We changed the land and we changed too as we kept pushing on. Gated Villig with yawn, changed to Gary, Bill and John. From Reykjavik to Willow Creek, from Brennavine to Beer. From Yow and Nay to Bell OK, from Elskanmeen to Deer. In this land of many wonders, we were coming right along. We've lost the saga language and the old Icelandic poem, but we've kept the Viking spirit of the stock from which we've grown. We gained a land that's mighty grand, and looking through the years, we got much more than we came for in the Iceland we built here. This land of many wonders we are proud to call our home. We found prairies, lakes, and forest swamp in the wilderness we fought for our children with our neighbors hand in hand. We made it all, we made it last, the good life that we sought. We made Canada according to our plan.
at Icelandingadagurun we meet in Gimli Bay to celebrate the fortunes we have found. To make sure the best traditions of old Iceland never die in the children of this new Icelandic ground. At Icelandingadagurun we crown the mountain maid, both young and old, Ikharfiskur and Skir. We come from miles around to join the old song sung and played at this legendary new Icelanders' fair.